Ble mae eich tei chi? Pa di? Eich tei di chi. Dwi ddim yn cofio. Ydi e yn eich tŷ chi? Falle, ond falle ddim. Neu ydi e gyda eich tad chi? Dwi ddim yn siŵr. Bobol bach, ydi eich tei di chi yn eich tŷ chi neu gyda eich tad chi? Does dim syniad gyda fi.